chinsebere ne nusu chia mogoroba no senu amanke igoro yobo chenu obwo mobero egoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara bwo gutira turi kunyara gukora mirimo yabo na kiga kora togotena wabira umucando gakarekera bwa gutire turi kunyara gukora imirimo iri kwango kora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo umwana bakomukorera karo moke na bibigo shape future yo mwana yo gujumuto okomenyo kuya kebo chenu ritukuri yuma chinse ibere cyabutuko no moiroroye ritukuri yuma 3 chinse isano na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obo chenu bwo mobero na bwo obonda bwao Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomu chukisi nige ukumanyebuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council Gusii asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare a senyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomu chukisi apply riba gabono as a PO Box 81-40200 Kisii Gusii oa Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gusii enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gusii enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura yubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abaligereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inye isato isano nemo ibire isato isano na ibire eyemo elio togwikere Gusii otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe oya nangora babe pare tinde ke rugo duto mate na kuya kambugati wano mko magana nandi rense ngora roje ne jiduka to wano maikwanda taye tauni era ne mutonga taye bwera ngane licharo bole ayino muntu we mistuni igankoretete ase rangerio muntu gali atotebye duka njo mate no muntu ko babisi tingo jina manya ronde bwensi rangerio no mungu anu uyu aye nchuga rende oite buya bono tabuga nande bwa egepeti egenko uruore ngakibonoro usitibe tamachi no torane li sweet Adriane nabondoje umwanji karibu sana tutegete dukere chip erato nili bintu tukuchaka aoni supermarket eto eduka mwaikire oruru superstore eduka koni bintu byonse aba basokire nemisigo yabo oli nemisigo ya pageti mugocha na imoraro le tikalete ande tuwateo ebintu toko nesiko lirinse dukendeteyo asoro gongoro ye koni bintu byubwagachi
eby'oburemi ebyogutumika ase jikoni esukuru na ande onsi aseriguririe nsekegima nabo igokogokobera gwikagwo buna Uhuru Superstores Limited gora kende gionsi kiriotagete ase chiduka chabo echuchira ase JM Towers angena Credit Bank nabo igo Uhuru Complex Building angene duka ya Safaricom imeyomo chukisi nabo kubakirisimi ebyonyare kubeke oda yau no muzigo ogwikire asege kagichinse 24 Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Karibu nyumbani. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mwana mwanchu muleweta seni kia Ndizi TV ngo pwarigania na indase ntunda yende ya gatatu neyo mwerio ase ntunda bono togendete ko kwanera amangana yechiseme buna botamberi tukoria Jumatano nigorire tukoria chiseme ase mugeni ito aikire studio gaiga ndete mweri bagaria bene elinanyale gotumanya ere ningo kuri nabo konyogo tubwate gwetera ase nchera yemetandao ase nsemo ya Facebook abatonyora buna Ndizi TV News Digital asense media ya YouTube tunyomna Ndizi TV News ase mtandao we website awatonyomna www.ndizitv.net nabo igo nabo goto bolikera SMS wetera se namba ya 0792192834 inere namba gotonyora ya 0792192834 inere namba gotolikera alipuli yao konyanda ko gwatekera ngere cyago nabo gosangana ntwe no twaro bosibole nabo igo nabo ogotebya babira tunga abantu achakire ensemeria yechiseme gokwanera mwalimu ikirega iga nanyala gokwanera abira atote hangereri bageriga komotenga karibu sana karibu nga kibwakire wakire we anga kyase kwa runga kyabantu ensembu yere kabisa ono dike yali te yabantu abari ngake marietao tumanye ngani ngotonera ase gitasenigito abanchwa abarigereria inche asa marieta yonkoro kwa Elder John Ondieki Mareri abande nkorando kabale engineer igonde omwalimu omokonyi bwe school ekoro kwa Riragia Technical and Vocational College Riragia ni kwate principal okoro kwa Mr. Benster Obobe nero ngari bagangangiche chinga kechiga elinde tonyare gosanga ekerenge keye kanene yechisemi cheito asensemo ya mangana yo bworokigwa ase mangana ya magoko. Okay. Yeah. Umwanju murigeria kwa manyire mugeni tuningo tugochugo tware ngambo yeri tukoria rero una mumaetenga aboro kiwabe klasi ge 12 bo mwaka o 2023 niko babete bakora matemwabo na soka mbali bali banyoreta mabagayo goswa ase university na mbali bali batanyolete mabagayo yo kugenda ase university bono abaro kiwabe ngai babwenete goswera gochi ngai nkibabwanete gokora nakikya gerata tukemuki getambo yokene kingatu haligiri abamanye sensemo yechiseme na sensemo ya chiskuru chiricho bobundi eri batukwanere bakwanera abarokiwa bari bare ase chinka ebanyale kurwa ebirengero byana boigo bosemi ebwabo kurentura agenda ase engana yeri tukoria rero anga kioro cha matemwa ya soka nito chenya chiskuru chakora mbe chakora kubumwa koli ose bado getironkero nabo ntagete gotebanga amatemwa asoka engakiyeiga ase chiskuru chito chia Gusii nabo korange getironkero abarimu ngotema bare na abana ngotema bare lakini ndigetironkero aye baende ntuli gotakana abana baito bakwa moyo ege kogera chisemi
igo chiaroberiwe ase encherengia ase ense yaito ya Kenya. Inga omwana ekera akorera amatemo karego twara gatebo no imuntu kwende university oiwono nere obwate obogima gochibosio. Lakini abonde gete goteba nga ebinto bono byaonchoreiria omwana nabakonyora grade gia NCP igeri bakoroka nge lakini ase chi technical training institutions omwana orie kera achirororo nabwata asagosoa naende omwana oina bagokina oikere kiwango nera ache kogenda university igo ase intu korwa ase sector ya technical ndori goita bana moyo nga nkwanyorete grade ye ukore university igo tokuba omoyo nga ekekwanyorete nabo gego kwa enchera naende ogenderere gochibosio. Okay. Twarorire nyuma turagenda ase ensemo ya mangana ye chisukuru chubundi. Twarorire ase chi amatuka bwangoiga chisukuru nchire twaranga chanyo abana abange banyore egiredi kedi abande chi twarorire abaibuli bako igwa bobe sana goikase chisukuru chiria nakorente buraburu anene gosokya bali mubali akorire okorobekana anene kogikiria chisukuru china balimu abana ase chisukuru chi korengana bunaye akioro chomochando ungayoberete ngaye mochando betegati abo mwalimu omwibulia mono no morokiwa chinga kishinyinge chisemi nawo chinga abagusiba goteba nga maigali are liko amaigalia igago onsi gabwate ensema gokora igo igante gete goteba nga chisemi chitekere korekana chitari buya tari omwarimu ore bobe tari omwana ore bobe tari omuiburi ore bobe nabo konyonga kero yomo nabwata oboreu asamangana ye chisemi cheito omuiburi nabwata oboreu aburanyoro omwarimu nabwata oboreu board ne bwata oboreu no mwana igo egento kegwenerete gokoreka ase Gusii yaito abantu baminto nabaibori chikomiti n'abana n'abarimu gochamo baborani ng'aiyo bokongubore ekarantu bwate chisukuru Gusii aiga chigokora buya igo nabonte gete goteba nga omwarimu tari ere bwe kotakere koragwe egechara naende nje nabonte gete goteba nga ntokoganya mpaka enyongo yateka twamana gochaka koriye ebisanda biriyo bikorokwa ebisanda biri byenyongo manya kurwo bibekeamo apana tiga tochake mapema muna bono January yachakire tochake koigereria chisukuru cheito tumanye nga yumo chandore egero mochando yo okonywa mapema ntokoganya abana mpaka ekereri bagure twamana gochaka komonyokia abarimu twamana gochaka koranga abana baito bakorire bobe tiga tochake mapema chisemi cheto no bachiko babuya. Okay. Igo bono tari buya mwarimu beka koli kumochibwa. Nabonta gete goteba nga omwarimu niga okora ensemo yaye omwana akora ensemo yaye omuibori akora ensemo yaye committee eri school ekora ensemo yaye ebintu bimanya kurworwa bibebuya ensemo ya serikali rende ensemo ya serikali ekora emirimo ase school wetere board igo nabo konyora nge serikali eketo kwana igoro ya board igo twakwanire igoro ya serikali egekogere serikali board eri ekobekwa ase school wetera ase ministry ya education Okay. Yes nabo igo ekiagara no mwana inchu wensetu ya Kenya kwarorire ebintu bingi bikorekana ase nsetu ya Kenya ndakubacha sini nikuru ase nsemo yechisemi ndakuira ase nsemo asini ga akego to chiga kitokonya kwere to chake bene twarorire serikali nene serikali ekomocha ekigambiro ekorore otenga obukurumimbura ase bigambiro bito tolenga abatene nikura ase bigambiro bate bakora wanere mo chief justice mata kome gotenga konyama konyo bukurumi boro nekie serikali tagosokia malita yo abantu abo bari ngoriwe konyero wako isiko bako kolengana naye enje ya serikali ekomoche ekigambiro goseko eko swana nebigambiro nayo mo Kenya nakyo chine jereringe
eserikali nebwate enjera yaye ekonyora amang'ana naende eserikali nabo ntagete goteba ng'anche muno mu Kenya serikali ende yonsi nabegwenerete gosika ebigambero egekogera noine serikali yaito ebigambero nabibiaye begetororo igo ntegete goteba ng'onyora obokurumi bore ase ensemo ya judiciary eserikali nabegwenerete kobeka amang'ana ayio teneni erinde amang'ana ayio akonyu egekoera omochando oito ase ense yaito niring'ana riobokurumi igo ng'onya ring'ana eri rirororo abo nare goteba serikali nebwate enchera eranyare kobwati ring'ana eri mpaka erikere igo inche ndatebe ase serikali yaito maybe koruterana amang'ana nekegambero thikerie egento ekiya nabo toganetie omoroberi okorwe ase enchera engiya erinde ring'ana rigocha riabwati gobuya mpaka riaikerwa ng'ang'ai riasoa gochi. Okay. Na boiga ensemo ya CBC eserikali yabekire emirobiri gwikera gukwana kinga CBC yakire moto ekero okorigereria ensemo ye ministry ye gisemi nabo okorora eserikali netemete sana korora competency based curriculum yaikiranire egekogera chinse chinyinge chiria bono chiabeire industrialized enchereye iga yokworokereria nero chigotumia igo gora ntegete goteba CPC nero encherengia tugwenete kogenda naende serikali nabokora yatemire serikali yatumira abarimu nonya mbaisaini lakini serikali yatemire yatumira abarimu serikali ya drosirio muroberi korosi bale bilasi serikali negenderete gotema. Okay, asante kimwe mwancho murigereria bono nigo tete tugende ase engambo yeri tukoria rero turarigereria sensemo ye chisemi amang'ana ye chisukuru chiri chobo bundi ase bono tubate mwalimu korwa ase skuru yobo bundi ya riragia nganye gotoka eskuru ya riragia technical and vocational college ni yegotoka ria kegogi ase nchereye ekogenda miruka gigwa ikire kegogi ige gotara na magura keiga wasoa eskuru yobubundi yeriragia bono eresero mo ligeria kabisa igoro yeskuru yao ngaki ndi yachagite kwanza riragia nigo ya igorete mirango yaye omwaka bwa chiribu 2019 chingaki chiria muinyorete ense yaito nense ngima twatwarete omochando covid chingaki chirina chachagete yagendereire goikera bono iga riragia igebwata abana eribwa yamo bono barigerereti ne chiminye riragia ni bwata abarimu bale kiwango kia 50 50 riragia ni bwate boarding facilities abana baitom na bono twanyoreta abana ba NYS abo bakomenya ime naende riragia ni bwate chikosi hawao chiobobundi ntobwate chikosi chirichia tokoroka chiri sense ya mechanical and automotive engineering ntobwate chikosi chia electrical and electronics ntobwate chikosi chirase ntokoroka institutional management echine chikosi mana chia fashion and design food and beverage dressing and beauty therapy ntobwate general agriculture ntobwate agricultural engineering ntobwate mangana ye chi computer yetokoroka ICT ntobwate business courses muna wono entrepreneurship human resource sales and marketing accountancy ntobwate chikosi echo ntobwate liberal courses muna wono social work and community development ntobwate building and civil engineering carpentry plumbing masonry all those
Eki nekikosi tobwate chikworokigwa aria riragia naende nabo ntagete goteba ng'a igo tobwate generation y'abarimu abake babwate chinguru babwate obomanyi batieri buya bagokora emeremo ase esukuru eria riragia egento ndatebie omorigereria nkeri ng'a ase amatemo ari togokora ANEC riragia yabeire gokora buya ase orugongo rwa Gusii na Nyamira ase ndoche emiaka ebere regochimaega emini eriragia niye ekomochikoba igoro igo nabo ntagete goteba ng'a emeremo egokorwa inse y'oborai bw'omosike Benisto Bobe nigere emeremo emiya eyagerire ng'a esukuru yabeire egenderete buya. Okay. Inaki moko abana bagoche skuru ino ingredi kibako twara. Omwana ogocha ase esukuru yeriragia no mwana oria onyorire C- goikera omwana obwate E. Omwana obwate E igagoche skuru ye omwana obwate C- igagoche skuru twamoa level tokoroke diploma. Omwana ogocha riragia obwate D+ twamubeka ase kiwango D+ ne D plain twamubeka ase kiwango tokoroka certificate. Omwana obwate E ne D- twamubeka ase kiwango tokoroka artisan. Omwana okorire standard 8 akanyora ng'a tabwati chinguru chiokogenda secondary aike ikiwango gyokonyora certificate ya form 4 nere boigo nabo tokomwarigania ntobwate ensemo ekoba ekorokunita ase abana bakonyora egento tokoroka trade test bakonyora grade 3 grade 2 grade 1 omwana oinena bakonyora SM yaye egochikomokonya erinde nere ekonye ase obogima bwaye. Yes. Iko bano mwana toranga abana bange mbanyore grade kia E for ange 48,000 mbanyore grade kia E na abale bayachiete SSSMO yechu university naro nabake iko bano chiskuru chububundi chibwate emenene yokwene kinga ajabaire moirira abana babonsi mobwata magacho yoko bugoria enambe yenene yabaro kiwaba egento eserikali yaito yakorire nkeringa esukuru mune kogenderera kororekane gokina eserikali nero gekogenderera koya chinguru chiogokora ubwagacho na kugora equipments chiri chigotumeka ase ngenjo kworokia abana igo nabonte getego ng'a into tobwate a challenge ya yobwagacho na equipments ngotwara tole challenge lakini rende ekinkeri egetango keragere ng'abana tibacha ase skuru ase ngenjo kworokereriwa nabonte getego ng'a egento bono iga gere egechararo ase chiskuru echichiobo bundi ninkeringa abaibori baito tibaramanya ng'a omwana ekeranyorire grade yense omwana oyita gwenera tigokoroeriwa ng'a bona ayengwa chete university omwana oyiga atakeire koegwa omoyo ekine kinya saa moire erinde aiche abana bari bagocha bachakire ekegwango giense nonyene kero bakogenda korigichi gasi igokonyora ng'a employers igo bagotaka mono sana abantu bari bachagete ase grade yense egekogera bamanyete ng'abantu bari babwate skills chisaine iko bona abaibori barenta abana babo nabonta gete goteba ng'a omoibori ng'onyore kobwata omwana onyorire grade kere C- oikere E moreta ase skuru naende egento kende omoraria abaibori batamanyeti nkeringa eserikali yabekire omoroberio mune gokonya wakane efisi
aliase eskuru yobubundi omuroberi omuya kabisa omwana agocha bweregister ekeregistre wakana nabono se Italia eskuru yeriragia okweregistaroro admission yeregisiringi chimisano chioka naendo twaboli omwana uyo orwa gisiringi 1500 ekero omwana arure chibesa ekyo echi 500 ne chi admission echi 1500 chiamokonya gosoase omurubiri tokoroka CUPS Kenya University and Colleges Central Placement System ekero omwana asoira asomurubiri oria bono twamana gokonya omwana oyo twamubeka onyora sponsorship ya serikali onyore loan naendo onyore gento tokoroka scholarship serikali nebwato omurubiri ng'aki komanyanga omwana oyo kuganikwa ng'aki abwato kuganikore abantu mbaro bakonyora chibesa chinyinge abantu mbaro serikali eko chibesa chinke orengana ng'aki serikali eko barenga igo eskuru yeriragia serikali ngosirera abarukwa serikali ase skuru yeriragia igo ndatebe ng'abana abange tobwate ase skuru yeriragia n'abana baria bakorwa ase chinka chiabantu abataka baria bagocha barera agaria lakini intwe twamanya korwa twabeka abana basomoroberi bwa serikali abana bamana korwa ororo banyore loan abana banyore scholarship kera banyorire ebintu ebyonse kokubibeka amo naba eshimiwa baito nabo ndaite ko bairane ngambe yamono mpagenderete nabarogosira abana oterase chipasari abana bagosiru chinseme chonsi kwanyora ng'omwana oyo okorire kosi yae umurubiri nole bwe serikali obogosira aborokiwa okusipsi nkwanyo kwanira tumanyete buna abwatangani tumaite nga umurubiri kero anene ogosira abana bali be university kolende watenga ekero mwana ikire skuru yao naliako likwaso umurubiri oyo kusips we serikali we ogosira kurwa se serikali andake umworokiwa naro kolete boniga oganeti asirwe atara gose achakire gosirwa gabwase osaso igwaso umurubiri oyo ryoka asenale eskuru yino egwanjira bali bagwa apply bono mete bali bagwa apply boniga ba apply kire serikali go chakimoro apply ko na arangiri una kusips achiryoka osewe ikara ikeskuru amanye ko likwara asomurubiri oyo serikali yebwate asamangana yokonyora obokonyi kurwa se serikali aso mwana igere chinchera ibere enchere ntangani munabono togo ikomotienyo gatano serikali ngokorere placement y'abana basi college bagocha bono barabwo igokonyora ngamba applyete mbarwete 1500 ekera bajeta ali cyber abana gwekera bono bagoche skuru egento tokora no kubasoya somurubiri uri buryoka urwe serikali ko bakonya lakini mbarororo konyora batachiete go apply bono tokubaruka nga walk ins ekera bagocha na intwe serikali netoete e window osedirisha yoko babeka yoko basoya somurubiri oria igo muntu ndete yogotigara isiko muntu te yogotigara isiko serikali nento netoete actually kere e institution igebwa a contact person ari CUPS igo nabo tokoma tena twatwarira abana bale banganaiga bana bambara aso murubiri bwo bokonyi bwa serikali erinde abana bali na barabo babekwa aso murubiri abana abange tobwate na bachire aso murubiri yo maega na tebire bagoche school twabarika twamana ko basoya aso murubiri yo bwo bokonyi kurwa serikali omete amatuka maega abaibori amona aborokiwa nigo bamaite nga ekere chinga kichiri gwate amotinyo gatano oli umurubiri yo kusips gogo etakonye tora register ustore irikia ko uturachora nonye school yo gochikonye umurubiri yo gweta igo bona kwaitru amatuka maiga gose na babantu abangi bamanyete igo mbali batamaiti ngati oyende school bune yariragia nabokonyora umurubiri yo okorike maiga lakini abange bamanyete nga umurubiri gochire ukwali kilomita ogochora chi skuru lyo kwenda gocha university pake ko siri gochokara ogo eta kwa manya igo bana wasiekerero usko abange ukonye bamaitinga nabo kwenda
maiga ase chiskuru chiga wedi na serikali gosire muna mwana undi bwensi ochoreta abwatangani ikobono kwa aso gocho kwa ndo chinga kwa igoire enchera kwa manyiri abantu nga amoroberi ori okusipsira wese kwenda ase chiskuru nabo gosirwa. In fact ente gotebanga nonyana abana babakoreta matemu bona asokire asenare Biblia kitabu kia Luka gekare Luka 14 kibungo ge 28 ge gotebanga nyomuntu otagete kwagache koroba guika karanse ama account te cost nganga ki agochi gokora mpaka kore egorobe oko banga igokoro kuya mono abana babakoreta matemu bono iga ntwe mune school yeriragia igotoko babori ngati babasa gosirie biro byabo koberanka tigaba monyoka ari school tobabeka somoroberio gwe serikali ekere chingaki chiri chia serikali chigo ikaekara bone egwinderi ya kupsi asa abana babakoreta matemu bono 2023 iye igoire bono baragutoko babeka ryoka direct kera twababekire baganya sponsorship baganya na mangana ye loan igo baise gocha nonya mbono iga naenda abana abo bono botogendete konyora abange oba kobekwa somoroberi gwa serikali bagenderere gosoma ryoka. Okay, inu bono muri kubanya serikali etangase murubiri uyu baina inu bada nabo mwana ugo chaponi ga konyora libaga mwana ugo chaponi ga bakonyora libaga umaete ntu ne serikali tofauti tege kwara nabo togendererete kuna okwana ne serikali nganga kitogokora umwana nara tatageti gosirie biro ase enkayaye ngakiakoba serikali ni igorete na kiagera nagotebinga serikali ni igorete window ya coups asa abana bari bakoreta matemwa bono iga konyora ni window ni igoire asa abana bari bakoreta matem kuruga the year 2000 mpaka the year 2022 njasiekwa naenda serikali ni chenye igore abana bakorege nto keke lakini igo ntoliko tebango mwana abereka omwana inzu agocha twa register twaganya mune window iri ko igorwega twamobeka ase asomoroberi gwo gento keke gwa serikali. Okay, na ase ogosoya abaruki wase skuru yeno twarorire chi skuru chinyinge ogoteganya gosura mutinyuka obuna boniga bari bakorete agoteganya mutinyuka tutoganya mutinyuka 5 aganya mutinyu December umanya go egose initake bakonyoruka sumuntu bekinyamoro nga initake gocha kobo mutinyuka 2 5 igogocha eskuru yeriragia ino mubwata mangana bnayo eskuru yeriragia ndobwate chini teki ndobwate munabono ndobwate intake ya January ekoera umutinyu kabere ndobwate intake y'umutinyu ogatano na hende ndobwate intake y'umutinyu kianda igo munabono tokwana iga abana ntogenderete konyora ase school ase intake ya January February. Okay, na bigo nkora kubacha ase serikali entwara nganja ate abana mbali batakoleta matemu akirasi nane akati abana abayiwa mabagase chisku secondary bagaendelea yo kambanya ko mbali guchukonya gukora matemu ande kulende kaba soire gari na bachukonya kuba kolegererwa ina kintu abayiga batakoleti amatemu baraisa gochote umwana atebencheri kari nkonya kwenda secondary tangende skuru yo bobundi acheri ukamo mweri baga useni umubwateri baga seme yo yabaruki wabayiga batarakoleti amaleta makira sinane skuru yeriragia munana tieka gokwana ntobwate system tokoroka ya AUTA system eri ya AUTA egento tokokanigio kaneke bande. Okay, umwana akorete kebande twamuregister osoma twamuregister matemu okora usukana indi gochia 11 grade 3 grade 2 grade 1 yense me ineroro lakini naende munamanyete serikali nibwato muroberia abana bari nonya bagosuka gochia ase secondary nibwato muroberio chinga kibaho chakoywa matemu bakore egekogera umwana natakeri gotware certificate is a requirement which osuka gochia ase kegwanga kemo gochia ase kegwango ke igobono nabo amorobero yino nkwala ori bono mochikonyora abana abahiga mwete tali bonse baraye bawikirani kwenda ase chi secondary mabande mbale bawocha batebanga tigato soye gocheiga
twekonyere ororo hendo chenga Joasho ndimo the morning watching from Getare Girls live asante kegima na videos kobiro the morning nsakia from Riana Suneka stage ni kondani na boigo Samueli Mobege ote good morning korwa Naivasha wakire buya kabisa ni kondani yo murubiro baka omo erio asante kimo mwanchumuriga nigotogana tokwana nere omwalimu omokonyi omonene korwa ase skuru ya obobundi yariragia ayo egotoka ase county ya Kisii ase bunge ya Kitutu Chache North no bagotoka bona uteresera emerobiri bako bababire bakorwa ase aborokiwa nabayigo nakibakwira aborokiwa unagotebiringa ayo mwana onatware grade kya E bono nabakwenyorera ribaga anyore oboso amasomo korwa ase skuru yo nabayigo bali batanyorete chibesa chinga kicho gokora amatemo abo class 8 gose batabwate chinchera bono nabayigo mbabwate amabaga mbabwate amabaga ntutamayitinga engani naki kubwatikana mukwira abana bakwira bamekora ukora ase amasomo abo musikiro mulimo no keremere ne bwate chinga kichaye diploma asomoroberio omoya bono tokoroko CBET competence based education and training diploma as a NEC ni system iliko nyoratore gaya ariko ira emyaka 3 lakini bono asomoroberio yo moya bono twasoire o CBET diploma ariko ira emyaka 2 yoka certificate konya ya kaire myaka 2 bono igekoira omwaka oyomo ense meria na teba ya artisan igekoire metienye sitayoka omwana uyo okorira matemu ukorire eleveyo eyende ya nita ni metienye 3 omwana uitwa mo register okora matemu andi twa musukigochia ekewango kende na kia sense moye serikali erongo si ngo basirere andake kwene kinga bana baiga bachiriga banyorira amasomo abwenrete na bonta getego te abanga ai gonde de go appreciate serikali yaito asengencho serikali yaito nja bekiro muroberi tokoroka the new funding model the new funding model yeye nige ko serikali yego konya umuntu korengana nukugani kwaye ntobwate biwango ao tobwate ke wango tokorokanga band 1 konyora tokorokanga abana bali bale vulnerable serikali ge korwa scholarship ya 70,000 fees ya technical igere 67,189 na yorawe kama na yige Gusii chiribu emerongo 5 mona isano nebere nemye yemo na emerongo 5 3 na kyanda inere fees ya technical ase fees yeiga serikali ase band 1 omwana iga konyora oyu no mwana uri tobwati abaibori olitokoro kentakana omwana iga konyora 70% scholarship onyora 25% alone ko komente 70 na 25 ichi 95 ase fees ya 67,189 chibe se chiso chia kai ko chikoba 63,829 ichi ni chibe se serikali ekorwero omwana oyu igoro cho omwana oyu ni chibe se ngakoro ni chibe se chi omwana atakeire korugo so mwebori atakeire korwa oba gochiroka upkeep nebe se ri omwana akoewa akobeko mubuko amaitaji amakamake igoro cho mwana oyi gagoso school asome bosa atari gwakana gento kende yonse ama omwibori arigereria amaitaji yo mwana ra omwana oyi steganirira gyagocha ni chibesa chiedo mwara akani chioka metienye 3 chiri bwinye chioka eke wango kende tokoroka band 2 serikali eko omuntu scholarship ya 60% ya mwa alone ya 30% o komende yako ba 90 90 karo calculate as 67,189 ejine chibasa chire 60,470 igo umuibori
upkeep yo mwana ya 7,000 bandi tu yiga bono mbara byabe kuri bandi tu na abantu balia bako kubale extremely needy yani abantu bali okonyoranga eya bayiboli mbaro lakini bategemete kondo kondo ne bakora banyore besa bakonyore besa asobokon asobotaka bole batabwati kende serikali ni meta manganayo okay muno mwana asoete klasi yemo umwana nkoye wale namba aba serikali yeko nakorigerio umwana uyu muna kuna gutiranga ngakia okorukwa efisi kore ngaki anyorire chipasari ebintu bina bya serikali yegutumia naende serikali omanyete ne bwate mukono mrefu yatumia chief chamanyanga umuchi oyo botakambokora kintu keke botakambororo babekwa ekewange kitwateberegia bandi 2 bandi 3 omwana akonyora scholarship ya 50% onyora a loan ya 30% ijigo gochubeka amo chikoba 80% ekarogo chia ka 67,000 kwanyora ngomwana yakonyora 53,751 abaiga bandi 3 n'abantu balia okonyoranga mbabwate gasi lakini rende konyora kwabo ngori hormono lakini abo bakonyara kurwa ebesanke igo barabutoro chinkorubare besaga kurubare ange 13,000 okay bandi 4 nelia omoibori iritote wanga less needy less needy n'abantu balia buya bali munabona abarimu abarimu aba baito iga bechi school abo bali less needy igo lakini nande still abana babo serikali yeko bakanira scholarship ya 40% na loan ya 30% that is 70 okay ba serikali yakana 47,032 omo LP n'abantu bali bakorukunga band 5 category y'abantu balia ba serikali wano munanje serikali umwana one yekonga kanera 30% scholarship naende umwana ononyore loan ya 60 I mean ya 30% ya chance chaba 60% igo serikali ya mwakanera 40,313 Oroche igo bono nonya ninche stiria serikali ko tegento keke nenchare tia so mwana one osoma ase technical institution oetani abo abaheshimiwa baito narora chusiga naroche omugabano ito Simba Arati nacha ase constituency ya Kitutu Chache North nkarora baiboli baroberete chilaini bakoewe form yo goichoria epasari igo naende serikali gwetera ase county government na eronkorwe ya obokonyi omo MP oito Chafet omo MP oito Kibagendi aiga ase tore na barabu bo igomba bwato murobiri we pasari bagokonya abana aba shimiwa bali bakorokwa aba MCA na barabu mbabwato murobiri we chipasari bagokonya abana baito asingi njoko basira ase school iga serikali iye bwato muroberio oro motambe ase ekerengereri y'ekisemi anene mono ase abana balia bale ase technical school okay omuroberio yogabwa new funding model twaranga nori kugutwara obo tutukani gose abayibori abange mbanyu manyete gose mbachitiko gutwara bumanyi boisaine igoro yomuroberio yoiga ingaki ase inwe muna eskuru abana bali mwanyorate abayiboli bagoche kubuli kumanya igoro kwa omoroberio yo omoraria omanyete gento kende yonsi gego chekegeni abantu gento keri banarete igo bakomochi kororanga na kikerekia lakini rende bono munantwe balitore ime ye school igonda tebenga omoroberio yo bone serikali yabeka omuya tokoroka the new funding model na boru muroberio muya ege kogera twarorira abana muna bago benefit bakonyore loan twarorira abana banyorire scholarship igo na bonta gete ko gotebanga abayibori ya maene nonyera bari mu bande bamoje tugotwara obwo banganga ko no muroberio yo gocha koba lakini bono gwikira rero iga na bonta gete gotebia abayibori nga umuroberio yo ya serikali yabe komogeni igoro muya mono ege kogera ni gukorigereri nga omuntu onyara kwaye nga kikore yamanya kurwa yarwa ogosira yes okay na injira kia serikali egotumika kumanyanga mwana oyo iga
na bwantu gutwara gukonywa kurase serikali ekagera ekina kigente kenne na rocha abantu abange bari kwemurunga ni bagatenga umurobiro yoiga nabora asikirire abantu bandisiko abora asikirire abantu bandisiko nabo igotokara abantu abaro kiwambale basikirire twisiko abande wikabone batara genda ase chiskuru abande bagaika iskuru bagatenga serikali yawakanire lakini goika kanechi besa gete omaye gochaka kogendera namasomo andake mbale batabwati none ne yapkipo yega ne serikali yatabire enti tukuwakanira yiga lakini ayo twale chiribwinye cyokomenya ase otagete na kibone serikali yakore ekonya abantu kwabonsi pitone kinga bonsi basoire ase skuru kagara abange amaine mbasiekereire ekagera mbale twarorire bakorwe emegano yabo basiekereire bakwenda gari bateba nga batebinga serikali yenerwete chiga lakini mono goikanayo rarete chiga nganchere nkwanire igoro ya amangana yobokonyi ase school college anene mono munabono chi technical egento kere kiengencho mono no mwana oike school no moibori konyore ndo tokerito koroka admission ekero moibori anyorira admission yeri bono nero ekomotambokia muna natie kagoteba eserikali yaretira uburai bwaye mpaka nsaiga asomo ya MCA aba ya MCA baito kere kwa mukereire no mwana muno yoiga bokonyi mboro eserikali nateba nibwate epasari asomo MP nibwate pasari ase omugabana wetanigo omugambi weri bwekenyoro korokwa sub chief eserikali nko batumiere ase ngencho yokorwa maereso nga omwana oyo amaene no mwana otari kwenyara igo ekere serikali yarura mangana munayaiga abana ababono na bwaba institution ekobogoria erinde yaranga kiko bakonya abantu mbarororo umuraria munabona abantu mbarororo bakurwa maatega aba mataba baito ba Homa Bay bagocha gwetera se umusista tokoroka sister Juliana province ya bishop ya Homa Bay abantu balia sister Juliana gotomago chariragia na abantu bali barabataka pe batali kwenyara egento sister Juliana okoragioka nuko bakonya konyora admission na kobasira gwakana ebesiri yokomenya igona ene na gonta gete yabanga no nyine binyuru byito gaiga nabo totagete kuboria abantu bali botokoroka well wishers ba besokie asenginjo okonya abana munabaiga eserikali yakorire nsema yaye lakini ene nabo totagetenga tubwaterane asenginjo gisemi cheito ekerto konyoranga asekenyoro mwana gete taliko nyara ense monero ensini ni torakore mune yoko nyora admission na oakanira maybe aliye sa komenya elinde omwana muno yo ekera asoire bona somorweri wa serikali abakonyoranga nere buyakonyire naende osomire na aliye skuru ya itoriragia ntobwate umoroberio abana tokoba egasi tokoroka work program tokoba muna abana bagokora welding and fabrication omwana oli nabagoche skuru yeriragia twamubeka aliye workshop twamworokereria omanya kurwo ekere tugani tikorosie birogo twamutebia materials yechi toroserie birogo omwana oyo toroserie birogo twamanya kurwo ororo twabarusie gentogeke twamutebia ebeseye gendo chwe konyera ebeseye ende tigetso ase fees igono nyine skuru yo kenyene ntobwa tomoroberio muna togo konya abana balia tokonyoranga tibali kwenyara kabisa igona mondete ko beka abantu baito moyonga muntu tayo takere gotigaranka nga tali kwenyara wocha se school okay yes
Mwancho muri no maro rwensa kya ime ya Ndizi TV na bo bwansu bo Gusii nigo tugenda tukwanira igoro y'ekisemi kitu abaramba akora kirasi 12 na bali bakwate kirasi 8 bono nechinga kibaga saine kolengera na kibago suka mutwe asensemo ya masomo abo na kiagatwa to mwalimu bwerira kya aratwerera na kimero bere kibabwate rikwa na kingabaro kiwabonsi benyole iregetari asensemo ya masomo na okay na bo igo nendo chinga asense meje ga yumurubiro yiga naki inwe bune esku yeriragia ose serikali mwaene kirenga abantu bonsi bamanyire aye igonsi metembale nale wakwande paka abantu bande maete batamanyeti batamanyeti naki mwa korre kwene kinga mwatumire obumanyisi kali gose mwabekire bena mangana ya isikali erinda abantu bamanya inki kegendreta ase school yerira gyamo ne school shinde egento ndatebe mune school yeriragia ntobwate egento tokoroka marketing togweta chikanisa togweta chichiro asengencho yokorwa amangana aya gose kwera amangana aya uchi saba abantu baminto ekoera tumanyete ngomochando monene okogera abana barase chinka batari ko chase engencho konyora chisemi chiga chia technical na mangana yogotatwara amangana nge serikali ni bwato bokoni ebesa mono nere koba ekikwase kenene asaba ntabange igo intwe mune school ntobwate egenteke ku marketing lakini marketing yo kateligo isana na ototagete tubwaterane mune community ndete koiraneria oborai bwa egetaseni ekeiga kya Ndizi TV nga mbuya mono asenge ncho kubanga ringaneri umuraria tiriri ringana rie tukerimo ringaneri rireo litakeire koirorerwa nande rirorerwe egere abantu baminto bamanyenga umuroberi yoyo iga obwe serikali gokonya abana gonyora skills norororo egekogera bono iga egasiria abantu bagachiro bisi bati gukora yakeire bono iga egento kerororo n'umuntu okonyora skills muna bono nanyora umwana onde oruete senarenge ari mawego omenyete bosongoga igachi akarigie nyumba asamenyete goroba akorete into koroka plumbing amangana ya maji ere ao abegeto murango aya kalike nambanga you want services of a plumber contact this number abantu bako mwakere sibi bamutena nyumba mwane ga yabere bobe tindi ko nyara kobera nyumba umwana uryoge amacha umwana uryoge ndaiga chitageka igo omodenga ndango siringi chiruisa umwana weka siringi chiruisa no mubuko oska go cyabo igo chisemie chiga chia skills chia technical tichiri ngawo chikoligie gas muna kwachi nyora iga tayari gas yako ndento keke egasi ya soire abana bange tobwate bari bakole course ya beauty and dressing and beauty therapy abana bari ekera barura ali because bako skills kire chingiya nigo bakorwanirirwa asengenjo orochenga rero squeeze nabo abantu baito batagetenga be kubuya barorekane buya barosigubuya barorekane buya igo gastiri kobora asa abana bari babwate skills mwarore president ngoteberenga ogotara okokwa yako na gotara isiko origiri chigasi echatagete abantu bakwenda guchikora chigasi echiga abantu banyorire skills echiga totaba igo no bonte goteba nga TVET is the way to go na hani nabo kiroyo moito togwenete koba asomoroberi yoyiga erinde abantu baito batware obogima andi batware obogima obuya. Okay, omwancho muri kwenye kubata iboli rinde na bokuboli wetrasi namba ya 0792192834 noche igaiga nere kotenga ni masongo mimi nauliza school fees ni how much era kubolia school fees ni renga ndenge mwalimu okwereseire kolende na bakwirorera Musa Omare ngaya taba mwaralia mugeni oito ni go tora moroke ebundi gose no mwalimu naende ene skuru yo monto gose ne yaba ibori korairanira na mange mbiamono igo ntagete gotebanga efisi egwakanwa ase technical
ende yonsi eserikali ebegete niga ebegete chibesa chikoro kwa 67,189 ngwa chibeka ase Gusii na unare okubori nendo chibeke chiri gwa 50 nomo na isano na ibere emiyemo ne 53 na kianda ejine ere fees togwakana ase eskuru yobobundi eskuru ya eriragia Technical and Vocational College ne skuru ya serikali inche igondikire ne serikali abarimu barari eskuru abange balikire ne serikali igo echi ne chiskuru chiko chiarosiwe ne serikali yeto ya Kenya asengencho yokoruchi semcho bobundi uchiase abantu baminto. Okay, bono akoboli nandenga ayeto ko mwalimu gosene bundi. Inche igonkoro kwa omo engineer. Omete tote ne chiskuru chobo bundi. Bono bali bagosomyo nabalimu gosene ababundi. Balia bakoro ku trainers mbali koro kwa balimu igo bakoro ku trainers bono trainers timente ke gusinga kitora abaroke abegeria igo bono nje no mwegeria bali mbali koro kwa balimu bakoro kwa abegeria ekogera ntori gosomirio kaigo igo to gosomia egento kerio monto agochigokora yani okumwegeria mpaka akora gento keke amanye gokora ine ere gasta gokora omwarimu matana bora asomi ebintu biete bosa igaba barimu gosomi bari nande biete ngwate bana gonya bari ji lakini obundi borobwa goiko monto abe competent goiko monto ngonyone no korusia okogoro ase gari naenda akorosi na ndakoirani goika korosi na ndakoirani umanya kurwote nguye bono kari gento keke oyobeire uyu bona bagosoka ujisi ko gari agenda gokore ari emeremo erinda akore okay ndenge tinga Musa Omale kwanyolire amaira nerio ase njira erengi yakigima nabo igo agorokanga na elementa agorokanga smackdown atabanga ase chi programu Chaino okay from Nyateko asante kigima abalende na bona alika ntamanya ko naralia minute menta WWE Smackdown ase programu Chaino Frank from Nyateko okay asante kigima nerementa yendera ko tuma mwanchu mole konye kubati ibode rinde naboko bolia asengencho omo na bate banga ayene omwegeria orase school yerira giano ale gaiga erindanyare ko tobeka buya na as igoro yeskuru eyo konyo mwibuli ko bwate ngana ende andake goteto mwano agende skuru yo bobundi ayanyora mahigerio ka bwato ko ganiko gosoma gwetrase emiremo bono kwanyoreri baga nabo igo omwegeria mbale ba kaneti gosoma matuka maiga kodende myaka yabo ndake mbabwate besa usenga kiyabo mbabwate besa chukubaira se chiskuru boniga ba twari okugania gokwirana asa masomo eskujeriragia ninche abantu bino gusemo bwate myaka eri okwira yokwira okolenta abane skuse ayo myaka nere mubegete gotenga konyo kubate myaka 40 ochigoro ya 20 ochigoro ochise esa biamono moralia seri bolierio eskuru yeriragia wonaiga ntobwate umongina ororo osoma osomera egento tokoroka fashion and design igabwate emiaka 45 nebere oyo merongene netano nebere 47 years 47 years merongene netano nebere yes 47 years oyo no mongino ole school ande bwerwete sana asa class kiaye nero korabuya yani gento tagete goteba school yo bobundi tebwatike wangonga emiaka yebona abambali okora gento keke abambali wanje rwasome egento gyoka serikali ebegete asomurobiri yo bwo konya gwe serikali orono bwate miaka orono bwate miaka
ase ogokonye korwa lakini naende gento tokoroke loan era omuntu ni gwesio ngoro mo Kenya ngonyora egenta babande be miake ye emenene batari konyora ne scholarship lakini goche skuru gosomaliragia nonye no mogaka bwe miaka 70 abagocha some ekarabwa tukugania gokonyora chiseme egenda tanyori gokana obokonya tanyora okay go mwanchu muri kwa manyire bona nga miaka yao ase skuru yeriragia mbali kurigereria egenda swagari konyo kwaro sirie nibo yao byiga boyakanire osome onyore chisemi eri bwegendereri ase enchera ya mochijende kya nabange okonyora bakwe murungani nganchi nanyorete ibaga riyo kogenda ase ensemo ya masomo kolende bono bagateba bono chinga kinchiri kwera ase masomo bataya masomo tabwati mwerio na masomo ta egento naendekene nare goteba abantu mbaro bachiete bakabwatio omonto ore ebundi bakabwati ebundi korumagega bagatara ne ebundi bakamanya kobeke kerama bakabwati ebundi bakamanya kobeka matabori bono nabo bakwaga chenyumba lakini tabwati egesero kekworokia ara orokinga injeni ebundi ngwenete gokora emirimo eserikali yabekira umuroberi tokorokanga recognition of prior learning yani nge serikali nabego itabanga ayeni ebundi yogo chaririragia kero gwachiriragia tokorenge togotebinga ayelwatebire ne bundi ye amatabori aya beka ngotorore abeka amatabori totebe ngoyo ne bundi basi bono tumana korworo tuboria serikali omuntu ye certificate ekworokinga ere ne bundi arabeka rende mete na bakobeka kintaje kobeka mete birengo mbiri byechinyumba kogenda aromo nakige kogera ngai gotoko morenga twaroranga nkegwango ki aigete twamwe certificate korengana ne kegwango kelimu na twamorenga ebigwango mbirororo hawa muna nago tebyo abantu mbare bagocha gari twabaye gento tokoroka hatisan abantu mbare bagocha twabaye gento tokoroka certificate abantu mbare bagocha twabaye diploma abantu mbare bagocha twabaye grade 3 abantu mbare bagocha twabaye grade 2 ose grade 1 asensema ya nita igo itoko morenga twaroranga oyo ekegwango kiaye nik aye sekegwango kiaye kere certificate nere yako akoego na mangana ya toko yakora asoko bwaterana nechi skuru chiri tokoroka chi National Polytechnic muna bono Kisii National Polytechnic tubono toko yetumia asenginjo goikeranira ngani ligaria recognition of prior learning okubwaterana konkoro kyoko bono asomoroberi bwa serikali o technical and vocational colleges kera county nebwate school ekorokwe National Polytechnic National Polytechnic nero yoka yancheire kuruye ntotokoroke higher national diploma ne National Polytechnic nabo bakorosio muroberi obo bweseminga ngakiba gokora naende nabo bakorwe certificate igochi school echichinde tokoroka technical vocational colleges nigochi chikobwaterana ne National Polytechnic asengenjo yokorwa obokorere muno wego wa recognition of prior learning yes okay asante kemo mwanchu morigeri ante turasiomia omotimo komo ketu kuire na ntogenderere na mange igobono kaba maitso ndenginga gwasomiria abera atatu igoro yemero birio ya serikali asense mo yechu skuru cyo bunde rikwene kinga moro kiwondete yogo chikutigara isiko bono to basaka gendale kuire nture ase kagetari egetambe Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii. Rumba imebubera ya rumba. Bwana mapapala utupatie nyama choma. Kila mtu mikono juu.
nostalgia negintu kuiguga swapaka the bone marrow kiasotu the DNA, you know. Kere Jumamosi chinsa isano mibere nenusu chamo baso goika chinsa ikomi chamaroba na papasiko the bad Enyoni atakuwa na kuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10. Rumba nostalgia emeburera. Rumba nostalgia. Utapenda rafiki yangu. Utaipenda. Amariogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center igotoka somochio bosongo nigotokwegookeria kurwa bogwenia wetrasa marioga yo kurwa se chinse chesko ngurwaria tora marwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayo koringori wa nech machine chaito ngoro cross mora daktari kurwe company ya Super Medical Center igotoka somochio bosongo igangurwa ritora marwaire amange ande karagwa achine ntobwate chi machine chigo kumureka chiarora nkikero bobe chigo kumureka omubere omugima gwansero omotu mbaka inse na ichigo tateingi kero bobe amarwaire tiobwate twamanya bakwa mariogo abana abane machine yengo murekera yarora metando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo itona bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wa kiresimi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire gana ndi babwenire igoto twara bwoba bwone bwese kara bwachire use kwaranyura mariogo munali anyagitari kwangire koigubia morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole obogima norogendo asekero rogendo rubwate omuganoye na igekogera ntubuna Ndizi TV tokoretera omoroberio okorokwa omuganone ntubuna Ndizi TV twabere tokora monchererio asomoroberio bomuganone uchakira chitariki 24 chyomotienyi o January nigo moroberio yorabe gokoretwa na inche job maangi inyoranga asomoroberio bomuganone nigo tugusanga nabana siasa abonchereria abagosorie byata nabantu ababere bagwikirania ebire ase obogima elinde kwa omokia elinde omanye bunano ena yasole nabo kogendera elinde ikiranie okuganye kwao ase obogima umerana na inche job maangi kera litukulia Jumatano ense monenusia marogoba asomoroberi bumuganone omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere nenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime kwekera bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biriyo gukorera imirimo yao Osmo Traders Limited nigo babwate chitari chokwaranse ase nyumba yao nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paint no chire mbabwate chiboard
buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Ebintu au byokora plumbing. Buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire. Boigo na bokugura chi cutting rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage. Gusua Kisimi, asenamba, enotisano naibire, eye mokianda, inyeisano, enotinye, inyeisano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV ubwenso bumugusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchire ni kiumbegia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bare certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabu atebirasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegelia bare A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabuate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabuate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyenya na boko bakresimi asikina mbechi. Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Nyabeta kiraritu kuri wiki kurwa Jumatatu wika Ijumaa chinsa ibere nenusu chiabotuko ime Ndizi TV. Nyabeta bitume bimbyameti bono nari twari gutwara rigesa rigiye sengenje mbura nero ubuye bitakabike omongina baskaria ngatuma ite na chiri kuri bitume bya mbyameti arafu amakonda utagotiga gutena kina abugire kona goche kiga nabo getema ambia bya chanchiru amakonda achira kuri bituma obukende bano no bwachira amakonda imogete karo bukende bukari nari na makonda akoimuka bone siri ne mongina baskaria ntagete toimoke mapema kenda etuke korukunga enokem agrovet ego twanyeruka enokem agrovet ego toko mochubo songo no konyora mariogo ayagwita makonde amariogo yoboke una chingende chibano cyangere korigisaiga manyarora kyakakire korigisa kobarira ngoyo buri obuya ogosiarire bituma byao bichenje bibe bimwam amina tari obuyo boka babwate bakachindagira chechombe babwate bakamariogo yechombe babwate kirege na eta moisonde gari ngarore ngombe yao nero ngayangire kunyarika ngabwata magecha ngo chisibiyande kolinde gotengo chisibeli amache yayo mongina obugeremi bwonchorire na enokem agrovet amina Niki maine tarira enokem agrovet ime yumuchu Kisii ilionyora mariogo yugo siarire bimeli indagera nichi supplement chietugo empego yetugo amariogo yugo siarire kenyambi chimbusuro amoyo ebichuchu byogo tuga banyore asenyumba ya Kisii Kenyoro Farmers Cooperative Society angena Market Plaza Orusageronde nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station na boigo bachagiro Orusageronde ensemo ya Jogo angena Jogo Primary School Gusoba Kiresimi Enokem Agrovet Limited growing healthier futures one harvest at a time akitika wana minyo kenyende chai omongenero wachirego tigangende obuneka ya tigangende kenyende Ndizi TV ubwansu bwomugusi.
Uyo mano mwacho muri weta sene kyandize TV asoko gendera gotengera omoroberio bwensakia moroberio bwatekirenga wo komanyia kogosemia nabo igogo kogokya ase tukoria tokogosemigoro ya mangana yechi skuru yechi semi cheito ngaki abariko bakorete ngai bwantu kwosera gochia na university konyochete university na bwanta goikerani konyochete onyote grade ge kumoire ase amangana yechi skuru chobo bundi bono nyore riba kali okumanya ngaye abwana tekobera nja bwente gosorera mna nagotinga tukura nanto chukorigeria abera tato anena ase mo ya ngaki amangana yechise ye polytechnic na amangana vocation ntofauti kire ase kera kwatanga polytechnic na amangana ye vocational training ntofauti kire tofauti rororo national polytechnic ni ye wate level itari gotoka ase vocational technical colleges tokuruka higher national diploma yani ase ekewange kikia national diploma na botora kebeke ngana bogegochererana nekewango kelikie university bakuruke degree abogegochererana igo national polytechnic ni bwate chinguru echo na ende national polytechnic ige konyora obokonyi kurwase serikali agento tokoroka exchequer yani chibase chiaye chigo cha direct njiri gotere ministry education national polytechnic chibase chiaye chikurwa exchequer direct igo okonyora kwe national polytechnic korwa kanene nonya na abana bakogende national polytechnic bako babange gekogera okonyora kwaye kuri iguru igo echi school ono chi college chiko yecherera national polytechnic na chi chitokoroka the technical vocational colleges echio chikonyora bokonyi kurwa se serikali wetera se ministry education yes okay na boigo asense moichi semi nkora ture egati yabana abamura na abanyaruka andake abanyaruka ngo babaransake nabamura baba igoro eskuru yeriragia naki eresho go yaba ngaki mo baro bwabana abamura korengane nabanyaruka norori ori igoro igo ndatebe ngase eskuru yeriragia abana karukuriria ratio yaito abana abanyaruka igo bakomochikoba abange kubwa abana abamura asichinga kichiamaiga lakini bono muna twanyorete intake bono tobwate ya bono iga yo komochikoranga abana abamura abarabo ba mentre chinguru igo ndoche ngabono iga riragia abana tobwate abara abange na abana abamura gwetania abana abanyaruka asengenjo intake twanyorete abamura abange inkyoro chekiagerira abana abanyaruka basubire koira na mai usukwengusa mai gasense moya masomo abana abanyaruka aikarokorigeria samangana yechisemi chitwate abachi obubundi chingaki chinyinge bakomochiko koranga chisemi chobubundi ni chisemi chirengete abana abamura na kiako garoko nyoranga barabwo bakorigeria nga maybe aligeri nursing aligeri kogenda konyora maybe gokora mirema se office ebintu bunebyo lakini rende ase chiskuru echiga cheito ndobwate stili chikosi abanyaruka ba wanja mono na bano ndobwate secretarial ene kosi okonyoranga abantu abange bagoswase kosi ya secretarial na abana abanyaruka tobwate kosi ya food and beverage abana abange okonyora bagoswe kosi na abanyaruka tobwate kosi ya fashion and design abantu abange okonyora bagoswa this course na abana abanyaruka lakini rene ningo twara tole abana abanyaruka barabake bagokora the engineering courses muna mechanical engineering konyora barabake abake sana konyora ngora nye kubwate class ya abana 10 umwana umunyaruka noyo mubweka wosetayo muna bono okonyoranga mechanical engineering kose welding and fabrication kwanyoranga abana abanyaruka bako mochikorangi ne gasia yabamura egento totagete ko encourage nga abana abanyaruka bamanyenga no bakora gasinde yonse na endo mwana umunyaruka okorire the engineering courses ekera akogenda kurigie mirimo igakoye guri bagari tangani
kobwa abana babande abamura egekogera okonyora ng'a maybe ase bagenda ase interview igaro yomo ase abana bande amini ase abanto bande bare abange bare the other gender. Yes. Na ninki gekogera abana abanyaruka batari koira chikosi chigwata buna engineering. Igonda atebe ng'a ne birengererio abantu bagutwara ng'a chikosi echiande ne chikosi chiganetie obokoreri bwe chinguru erindo omonto amanya korwororo aikeranie egasi muna eyo lakini rende eng'ana eyeiga negenderete gosira ng'ora korwa ase ebirengererio bia abana baito nabo torocha abanyaroka mbarororo bagokora electrical and electronics nabone esukuru yaito yeriragia omonto omwarimu tobwate gose omwegeri tobwate ase electrical and electronics omuya okonyara kobeka estima buya okorokudayana n'omwana n'omusubati lakini ende agokora emirimo emiya sana igo nabo ntete ko encourage abana baito abanyaruka na gasi teiyo batanyare gokora ekera chira ase skuru abundusiro gasi ende teyere nkong'u kire gasi nabo bagoyekora. Okay, igo bona abana abanyaruka inesegeto gochase more ng'a egasi nabo okonyekora okwanyorera maigerio nabo okora egasi yo. Okay, na sensemo yaba abaigeria baino ine serikali kubarika gosena abaibore abo abegeria igo tobwata abegeria bare chinsemo arakabere ntobwata abegeria baria eserikali ekorika gwetera ase ensemo ya PSC gose Public Service Commission abo bakori kuna Public Service Commission igo konyora ng'a ase skuru mnabone skuru yaito yeriragia mbali enamba abange baranyare ko okore gasi yeriragia banyare igo e board ye skuru nerongo esoyere ime yarika in fact abarimu bondo tobwata abange n'abarimu baria barikire ne board muna rito koria rero ntobwate interview yoko rika abarimu aririragia ase chinsemo wao erinde batokonye ase nginjo korokia abana togotakanga abana baito eresio yo mworokia gose yo mworokia gochia sabana yabengia nario kero mwana agoikeruya asenge njo korokera likubia. Okay, na boigo asensemo ya matemo ki abargo boino bagokora na yane kigose na matemo ki amatemwa abana baito bagokora ase chingaki chiamagega konyora amatemo arororo aramanene kera abantu bagokora n'amatemo akorokwa NEC Kenya National Examination Council inere body konyora totumia asenge ncho yo korenga abana baito lakini serikali bona ya change rikorwa ase enchereria yo kworokereriwa kwa NEC ya chire gento tokoroka CBET competency based education and training eyeiga body eko examine yeko rukutive SIDAC eibono nero ya irelibaga enya ya irelibaga dianek lakini abana ba next year mbarororo mbaraera kurwase system ntobwate na ende body ende tokoroka nita nero noere nero na bere competence based ntobwate ne yende rese amangana business tokoroka kasnep nero ngo yetumia tore asenge ncho yokorenga abana bali bakora courses ya business. Yes. Okay, asante kima nabo igo ase eskuru yeriragia ngentu kikerikere oro yani kyabenora kekogera umwana achese eskuru yo igo ndatebenga ase eskuru yeriragia egente getangani inkeringa egento tobegete bosio
no okworokereria abana wetera ase egento tokoroka practical yani enchireria okworokereria omwana ase egento gegokoreka omwana agokora n'amaboko aye erinde omanya because in skills ekio nakio egento tobegete kere na mbeyemo igo abana baito chingaki chinyinge igo okobanyora bakoenda ebirasi bia theory akemono basoa ase amang'ana ye workshop baira chingaki chinyinga ase workshop ekina kikere egento ndatebe kere ekia ase eskuru yeriragia egento kende eskuru yeriragia nigo togendererete korosia ebinto biri bigokonya abana erinde banyare konyora chisemi chire eche quality engia igo togendete korosia workshop na wana togendete korosia workshop engia sana ya dressing and beauty therapy twarosire workshop engia sana ntobwate a lot of equipment chia welding and fabrication by the way utole a center of excellence as a welding and fabrication amangana plumbing igo tole super egekogera otobwata aborokia bale you know abeke gwangekia abana baitekera bagosoka iskaria abanta abange go bakoinya kobanja naende egento kende abalimu obwamate bwa egati ya baroki wana ba igo tobege to bwamate obuya igo abana bako abali bakorokererwa abakonyara gocha erinde twanyara komanyanga yumo chando obore erinde twayokonya udorende nabonda atebenga ntobwata ase toganetyo gosirwa nabono ntobwate okogani wechi nyumba chiri abana bakomenya ntobwate hall tochagete mweshimiwa ngo nagoteba ari ngo tokonyare otokomusabira amaya acha tokonye twagache hall erinde hall ye tokonya sengencho abana baitu banyora ase bakoragerera igo naende gento kende no chikiareta abana ekere twachaka abana koragera ime abana komenya school ime ekina kero kyo kiagerira abana bachire buya ase school wetani onsi nagote ebintu bwatomoroberio bwa egento tokoroka work program yani omwana agoche school twanyora mwana oyo tari kwenyara bono kitoko mokora mwana oyo no arega ndori ko moseri uchika wetera asobora ibo muske obobe igo omwana oyo tokomuire workshop twaroranga inkiara akore erinde ke benefit school naende nereke mokonye erinde agenderere na masomaye okay na ase eskuru yeriragia nebwate andake chinsagia chinde gosigere asensa muya kigogyoka eskuru yeriragia ntora igora chinsagia nkona korenga tole ngatoigore orosagia ase market ya marani ekibono na kigento tobegete bosio ngatoigore orosagia ase nsemo ya marani naende nyege konyare kana toigoro orosagia ronde aso muchio bosongo ase nginjo goikera abantu abange yes okay asante kemasengencho ijebiro ndoche ngabya tonyorire engana yawo yo mwere goseboseme bwawo goche asabi buri amona aboroki wabare ase chinka mbiamono igo ntagete korwa asegete nene ochi asaba ibori inga leta abana ase school yeriragia enamba yane yesiminko yerwande erinde keramo gochagaria nabo tokobwaterana nabo togokwana erinde torengana ki abana bagosoma naende nje muno mwalimu ninde director ase school ekorokwa Sakia College egotoka Kitengela ari Nairobi nimbwata aga school maite kerore ebundi kwando kabano gose omwegeria kerore omwegeria ebintu ebigo ikobibeka ase chinsemo chionse igo ninde director ase school ekorokwa Sakia College ere Kitengela aria school eria tobwate tokorokeria abana igoro ya fashion and design na ende tokorokeria abana igoro ya hair dressing and beauty therapy na mang'ana nda mange igo onyo omonto ore Nairobi aria takwobwa enda Kitengela nabo konyorororo chinga kichinde njire nkora abororo asenge njoko igore birengererio na kwa abantu baito abakenya amang'ana yaiga yobubundi ali school liragia kerogo chororo we are very flexible abo togo konyana erinde abantu baito basome
omo LP ndete goteba egetweke iga kia Ndizi TV biamono na ende na wanara gotane program yeye moye kora rero program yetige bororo egekogera ni maite still yotoganeti goikera abantu abange banyore information ye elinda abantu baito ba Gusii bakonyeke enamba yane yesimi igere 07 23 63 84 61 07 23 63 8461. Okay. Lakini nabora yebeka sike Gusii narore ke Gusii mbiyo kubeka. Abantu bande bale baratebe ngaki bana kwa nige songo iga. Ke igere enoti isano ibere isato isano nemo isato isano isato inya isano nemo eyemo ngirore igere enoti isano ibere isato isano nemo isato isano isato inya isano nemo eyemo inere namba ogoikera omwari mu gusomo egeria koro ase eskuru ya riragia eyo gotoka ase bunge ya Kitutu Chache North nabo igo asensemeri ya Kegogi kabisa bagotoka igo mancho muri konya kobwate okugania gukoira omwano ase skuru yo bunde yeriragia igo bono kwanyore chinga kichabene cyo ikase skuru yo buna kwa igule ni igo ba eserikali ego sira bo ikirano aboroki kwa bare ase skuru yo ne bakonya kwanyori rwaso morobero yo kusips barabunkwana kibalenga bali gidi chinchera cyo kokosoi ase omorobero yo eserikali erindo nyale go siro na kwegendeli ase amasomo ago igo bono tubwati ngenchende yo gotigara ase enka kolende ligi chinchera oranyale wika ase skuru yo bundi ero nyale kwenyorera libaga nabo igo enyorere kwegendeli ase amasomo awo ase ngencho yechinsane biro byatonyorire nganchire intenenere gaiga ase litukoria lero ko twachagete chinsa 12 twarengeno yo minto Josephat Amisi wekera boni gabona ngokotenga asante asoko bana into iminyomorobero bwensa kia ase litukoria lero tumerane litukoria ankyo etwe manyamange igoro yerichiko amona yanda amange twaraborigire buya editaria Nedorcas Kemoma.